Já, ég, það fyrsta sem ég rek augun í eftir þennan leik, ef ég rýn í tölfræðina, 28 tapaða bolta, hvað ansi mikið eða ekki? Jú, bara saga tímabilsins okkar og vera rosalega mikið að töpum boltum og hérna heila magna að við skulum verið leik með allt þetta, alla þessa töpuð bolta. En hérna, við erum búin að tala þetta bara allt tímabilið og erum að reyna að vinna í því að kötta niður turnoverinn og svo vinna bara heldur okkar. Og meina hvernig er hægt að laga slíkt? Meina þarftu annan point guard eða hvernig? Já, just, við erum ekki alveg búin að finna lausnina eins og sést. Náðum færri tapar á móti KR í síðustu umferð, svo fyrir við aftur upp í þessa ískíkilega háu tölu, just, nálægt 30 sem er náttúrulega bara næstu í einn per mínútu ef að reikningurinn er ekki að svíkja mig. Þannig að það er bara, við þurfum að grafa djúft í að finna lausnir á því. Já, en núna væntanlega munaði að þá ansi mikið í lokin, menn þetta er jafnleikur 74-74 að missa bæði Ingibjörg og Bríeti, það var þungt eða ekki? Jú, bara það var erfitt bara að missa, útlaði, við vorum ekki að rótera mikið, vorum að spila mikið á sömu mununum, þannig að það var kaldi leikmenn kom inn, stóðu sér samt frábæðlega sem kom inn, en hérna svo bara áfram töpuðum boltabanna í loka leginu sem að enda leiksins, þannig að það held áfram bara þannig að Saga leiksins má segja? Já. Hvað jákvætt tekurðu úr þessu? Tek margt jákvætt, mjög góð vörn, 5-5, mjög ánægð með baráttuna hjá þeim, ánægð með gleðina í liðinu sem er ekki auðvelt eða búin að tapa mörgum í röð, en þær eru að finna gleðina og hérna þá gerast góða hlutir og heldur því áfram. Þannig að þið haldið höstu svo sem bara uppi og eins og oft hefur heistinni Grindavík, það bara áfram gakkað ekki? Jó, algjörlega og hérna, maður hugsa bara og það sem ég er að segja stelpan okkur með eins að deg að ef við minkum törnar, þá eigum við miklu, miklu betri sjans þá vorum við að fá kannski 15 fleiri sóknir í leik sem að myndi hjálpa okkur gríðarlega. Já, og auðvitað kemur ansi mikið af auðveldum körfum hjá eins og kemla ekki kvöld út af töpum bóðum, oft undir körfunum bara hreinlega og sem leiði væntanlega grátlegt. Já, það er hérna, það mun betra í seinni hálfleik. Það var svolítið í fyrri hálfleik þessi töpum bóttur undir körfunni. Já, 18-10, það var 18 í hálfleik held ég. Já, þannig að við bættum okkur þar, hennar 10 í hálfleik er samt, ennþá ekki ásetnanlegt, þannig að við höldum áfram að finna einhverja leið til þess að passa bóttur. Því er ekkert annað, flott er, takk. Jó.